Аҟәа Соловиов имҩаду аҿы аӡы зҵалаз иреиуоуп Ҵәыџьаа рҭаацәара. Дара ргәырҽанӡамкәа ирыҵалаз аӡы аԥырхага ӷәӷәа рнаҭеит. Иҳамоу зегь ԥхасҭоуп, лҳәоит зылаӷырӡқәа зызнымкыло Есма Ҵәыџьԥҳа. Иаха асааҭ 2 шыҟаз ақәа ӷәӷәаны иауан. Ҳашьцылахьеит 2005 шықәса инаркны. Ақәоура ианалагалак ҳацәаӡам. Ҳдәылҵит. Сҭаацәа рдәылгара сахьӡеит. Абра ихарамкәа ҳан лаҳәшьа дынхоит. Урҭ иашьцылахьеит, уахынла ҳрықәлоит есымша ишыцәоу. Ара ҳгәылацәа ԥыҭҩык аанхеит. Аӡы даара ицәгьан, аха аҩныҵҟа иҩнамлацызт. 2005 шықәса инаркны аҩны абыс хәыҷӡак иҩнаҵәахьан, аха абысҵәҟьа иҩналан. Иарбан ԥхасҭоу ишәнаҭаз? Ҳаҩны иааҩнатло зегьы ԥхасҭоуп. Ҳкухня аҟам, ҳванна аҟам, ҳмашьынка аҟам, ҳмебель аҟам, ҳкаруаҭ аҟам, ҳгәабан аҟам. Ус шәдокументқәа ралгара шәахьӡама? Ҳдокументқәа бжакы ҳахьӡеит алгара, бжакы иаҳхашҭызгьы ыҟоуп, бжак ҳацәынхеит. Уажәы ари ахҟьаҟьақәа раԥырҟәааразы ишәыцхраауада? Ҳауацәа, ҳҭынхацәагьы иашьцылахьеит, иаҳзаауеит, иҳацхраауеит. Администрациа аҟынтәи иаҳзаарышьҭит абра ҩыџьа хҩык ауаа иҳацхрааша, абра анагаз абри ахаҳә мҿыхә агәамсам дәылнагарц. Абжьааԥны иҭынчу аӡиас Басла анхыҵуа алеишәа арцәгьоит иара, азааигәара инхо анхацәа рыҩнқәа ирыҩналоит, рынхарҭа ԥхасҭа ӷәӷәа анаҭоит. Убас уажәгьы ауааԥсыра актәи аихагылаҟны ирзыҩнагылаз аҩнымаҭәахәқәеи амыругақәеи ирмыхәо иԥхасҭахеит. Иара убас аӡхыҵра ԥырхага рнаҭеит аҩнытә-ԥсаатәи ауҭрақәеи. Аҭыԥантәи анхацәа иазгәарҭоит изныкымкәа ихыҵхьоу Басла ахҟьаԥҟьақәа акыраамҭа ишырныруа, рџьабаа зегьы аӡы ишаго. Асааҭ 11 инаркны ҳмыцәаӡеит, нас ҳаихеит, анахь-арахь ҳаихеит, аха ихыҵт, иҳажәлеит. Иабанӡахалеи аӡы? Аӡы первый этаж потолок аҟынӡа ихалеит. Акгьы ҳазымгаӡеит, ус ишаҟаз иԥхасҭахеит. Иаҳҵагәышьои, аӡы ҳзаиааиуам, ари 28 шықәса ҵуеит абра ҳанхоижьҭеи, ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, аҷкәынцәа, амоҭацәа ҩыџьа. Ацхыраара ҳахьнеиуа ҳәа усҟак ацхыраара ҳаӷәӷәаны акгьы ҳарҭом. Ԥсыхәак ахьынӡамоу адамба ҳзыҟарҵар, знык-ҩынтә ҳаржьахьеит. Абра идыргылеит еиҭах, абраҟа здание, детский сад ҳаман. Убри абра идыргылаз, убри даараӡа иаҳԥырхагоуп. Абра анда каҳан, убри икамҳазгьы второй этаж иашаҵәҟьа. Ишәасҳәо, ҳаиқәхо-ҳаиқәымхо ҳаздырамызт, ҳшәеит, убысҟак ҳшәаныҵәҟьа ҳаҟан, ҳазымылбаауа. Ус ахозяйство ҳаман, зегьы иқәнагеит, акәытқәоума, акәатақәоума, зегьы-зегьы, аха ауааԥсыра ҳаиқәхеит. Абри агәыԥ зегьы абас ихыҽҽаны ицон, скәытҵарақәа зегьы абрахь иаман, зегь цеит, иарҳәазаны иагеит. Даже апечкаҵәҟьа акрахьаҳфо ҳамаӡам. Абра сгәыла исылҭан еицрыԥшшәа иааҳҵеит, нас иҳамаӡам, усҟак ԥшьҩык ахәыҷқәа рааӡара мариаӡам уажәтәи аамҭа. Ахәыҷқәа аҩны иҟаӡамызт, аслужба ҟазҵо аҷкәын дсымоуп аԥшьбатәи. Нас хаҵеи сареи ҳакәын иҟаз, абри аӡхыҵра ҟалеижьҭеи ҳшәаны ҳа ҳакәын иҟаз, дара ааҳашьҭӡом. Аӡы анылаҟәа анхацәа ицәаакыз рыҩнымаҭәа зегьы адәахьы идәылыргеит, аҩны аҩныҵҟеи ашҭақәеи рҿы макьана аӡиас иаанагаз алықь шьҭоуп, ааҵрақәа рҿы акәзар, ахаҳәымҿыҳәа ықәжьуп. Ҳаналҵуагьы ҳаздыруам, аиаша шәасҳәап, чымазаҩгьы дсымоуп, инсульт иманы ачымазаҩгьы хәышықәса, фышықәса раахижьҭеи дышьҭаҵаны дсымоуп. Ҳгәарагьы акы амашьына адҳаланы иканажьит, нас амашьынагьы уахь иҭаҳаит. Уи ауп, абра аанда шьҭыхны икын, убри мбгазҭгьы иҵегь иҳажәлон. Убри ауп хәыҷык ҳаԥсы ааиқәзырха. Аҩны аҩныҵҟа? Аҩны аҩныҵҟа, абнанӡа, ари аподвал аҿы зегьы ҵоуп, аӡы ҵаны. Аԥхасҭа шәнаҭама, атехника егьи кыр? Ой, ирҳәазеит рызегьы. Ҵаҟа иҟақәаз зегьы рҳәазеит. Уи раԥхьагьы иҳахьхьан, аха уажәтәи акы ааннамыжьит, абра рсараиқәа индыркны зегьы аманы ицеит. Ахәыҷқәа тоннахь ихаҳгалт, егьит изҵәаауаз, егьыс ҳара егьҳамыхьт. Сыӡӷаб лхәыҷқәа ҩыџьа лыманы дыҟоуп, ари амашьынагьы иԥхасҭахеит, ҩынтә аӡы ҭалан, амашьынагьы адагьы ус лзууам, асадик аҿы аус луан. Ҳаздыруам, раԥхьагьы заявлениак ҳаҩит, аха уажәы еиҳа иҟаҳҵоит ҳәа изаҿыз еиҭа ԥхасҭахеит. Ааигәа-сигәа акәым, ҳаҟаижьҭеигьы ҳамбацызт. Абыржәы убас иҟалеит. Амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа рыԥырҟәаараҿы аҭыԥантәи ауааԥсыра ацхыраара рырҭоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭа аусзуҩцәа, иара убас атәылахьчара аминистрра аруаа. Диванқәа ыҟам, шкафқәа ыҟам, еилаҟәаҟәаны амықәшәатә иара иҟалеит. Анахь иаҳагьы ицәоуп, ҳаспальникқәа нагьа-нагьа иҟан, уигьы ицеит. Не знаю, как тут жить, как что делать, сыздыргәышьом. Иазгәаҭатәуп амш цәгьа иахҟьаны аҳҭнықалақь аҿы аԥхасҭа зауз аӡымҩангагақәагьы шыҟоу, ҭыԥқәак рҿы ауаа ӡырыжәтә рымамкәа ишаанхаз. Иахатәи амш цәгьа аԥхасҭа ҳӡымҩангага абри ҳахгылоуп уажәы Белый мост ҳәа ихашьҭоу, абра ижәбоит, атруба иԥнажәеит, аӡы, аводовод ҳәа изышьҭоу, абри агәара ақалақь ашҟа аӡы аазышьҭуа атруба иԥжәаны иҟоуп. Абас ҩаскьаганы ҩахьхьи абри Соловиова ихьӡ зху амҩа аҟны, уаагьы абас аводовод 500 миллиметра иҟоу аӡы еихнаҵәоит, Ҷанбаҟа аӡы аазышьҭуа. Уаагьы абыржәҳәаан игәаҳҭеит, уаагьы аӡы иагеит абни аводовод. Уа аӡы дууп макьана, уи иахьатәиала уа ҳазнеиӡом ааигәара. Иахьа абри ҳалагоит аҟаҵара, абри ақалақь аӡы роуратәы. Сварка ҳамоуп, ауаа ҳамоуп, атехника ыҟоуп. Аамҭоуп иҳамам акәымзар, аамҭа кьаҿуп даара. Уажәы иарбан раионқәа аӡы змам ари аԥхасҭа иахҟьаны? Ари абри трубаза ацентр зегьы ирымаӡам. Абри атруба иқәтәоу бжаҩык ирымоуп, ҩахьхьи арезервуар аҟынтә иаауа ирымоуп. Абри атруба иқәтәоу ирымаӡам аӡы, анабережная аҟны ԥыҭҩык ирымаӡам, Ҷанба. Ҷанба абри ақалақь ахаҵанакуа. Ну, ҳала иабоз ҳагәаҳҭеит ара иааигәаз. Уажәы аҩда гәасҭоит сцаны. Аҟәа ақалақь аҿы аӡы рыҩналеит адәқьанқәеи акрыфарҭақәеи, егьырҭ еиуеиԥшым обиектқәеи, урҭ дырҩегь русура иацырҵарц азы алыкьи аҳәынҵәеи рдәылгара иаҿуп, иҟоуп аҳҭнықалақь аҿы ахыб зыхнахыз ахыбрақәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.